top 1 language school ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်အကြောင်းအရာကတော့ကမ္ဘာလေးကကျဉ်ကျဉ်လေးပါ It is a small world It is a small world It is a small world ဒီစကားစုကိုတော့ကိုနဲ့ရင်းနှီးတဲ့သူတွေကိုမထင်မှတ်ထားတဲ့နေရာမှာမမျှော်လင့်ပဲတွေ့တဲ့အခါအသုံးပြုလို့ရတဲ့စကားလေးပဲဖြစ်ပါတယ် example dialogue လေးတွေကတော့ dialogue 1ကျွန်တော်ခမည်းကိုမြင်ဘူးတယ်လို့ပဲ I think I have seen you before I think I have seen you before ဟင်းမြင်မှုမှမထင်ဘူး No I don't believe so No I don't believe so ခမည်းမျက်နှာကအကျွမ်းတဝင်ရှိတယ်လို့ပဲနေအောင်ကျွန်တော်သိပြီကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့ຫນွေကဝါရှင်တန်ကိုသွားနှုန်းကလေရင်တစည်းတည်းမဟုတ်ဘူးလား Your face is so familiar Wait I know we were on the same plane to Washington last summer Your face is so familiar Wait I know we were on the same plane to Washington last summer Your face is so familiar Wait I know We were on the same plane to Washington last summer. ဟုတ်တယ်အခုမှကျွန်တော်သတိရတယ် Yes, now I remember. Yes, now I remember. Yes, now I remember. ခမည်းနဲ့အခုလိုနယူးယောက်မှာစုံစည်းရတာအတော်တိုက်ဆိုင်တာပဲ What a coincidence meeting you in New York. What a coincidence meeting you in New York.What a coincidence meeting you in New York. သူတို့ပြောတာရှိတယ်မလားကဘာလေးကကျဉ်ကျဉ်လေးပါတဲ့သူတို့ပြောတာရှိတယ်မလားကဘာလေးကကျဉ်ကျဉ်လေးပါတဲ့ You know what they say is a small world. You know what they say is a small world. Dialogue 2. ခမည်း Mr. John ကိုသိနေမလားမသိဘူး Do you happen to know Mr. John? Do you happen to know Mr. John? ဘေ Mr. John ကိုပြောတာလေဒီမှာ John နေတော်တော်များတယ် Which Mr. John are you referring to? There are so many John around. Which Mr. John are you referring to? There are so many John here. John Kao သူက John Kao ပါသူကကျွန်တော်ကိုတရုတ်ဘာသာစကားသင်ပေးတဲ့ဆရာ John Kao he is my Chinese language teacher John Kao he is my Chinese language teacher ဟိုဖီဂျီသိပ္ပံကျောင်းမှာသင်တဲ့ဆရာကိုပြောတာလား You mean the man who teaches at Fiji University You mean the man who teaches at Fiji University ဟုတ်တယ်သူပဲ That's himကျွန်တော်သူ့ကိုကောင်းကောင်းသိတာပေါ့ကဘာကြီးကချင်းချင်းလေးပဲ I know him very well It's a small world I know him very well It's a small world Dialogue 3ခမည်း normal တက္ကသိုလ်မှာအင်္ဂလိပ်စာအတန်းယူနေတုံးပဲလား Are you still taking English lessons at Normal University Are you still taking English lesson at Normal University? ဟုတ်တယ်သင်ယူနေတော့မယ် Yes, I am. Yes, I am. အဲ့ဒီမှာ Hill ဆိုတဲ့အင်္ဂလိပ်စာဆရာတယောက်ရှိသလား Do you have an English teacher there by the name of Hill? Do you have an English teacher there by the name of Hill?ရှိတယ်အမှန်ကသူကကျွန်တော်ဆရာပဲဘာလို့လဲ Yes in fact he is my teacher why Yes in fact he is my teacher why သူနဲ့ကျွန်တော်ကအရင်ကတခန်းထဲနေဘူးတယ် He and I used to room together He and I used to room together ဟုတ်လားကဘာကြီးကချင်းချင်းလေးပဲနော် Is that right It is a small world Is that right It is a small world